gelecek türkülerimizi söylemek ve yaşatmak için. Ekmek ve adalet için. Türküler susmaz, halaylar sürer demek için. Onurlu ve kardeşçe bir yaşam için. İnsanca yaşanması bir dünya için genel kültürümüzü unutmamak, yozlaşmamak adına Sosyalizm için. 30 Ekim'de 6.'sı düzenlenecek Doğançay Halk Festivali'ne ortak türkülerimizi hep birlikte coşkuyla söylemek için herkesi festivalimize bekliyoruz. Bekliyoruz. Okay.